Mae Diwyllesiant, prosiect gwerth 1.6 miliwn wedi cael ei ariannu gan y Gronfa Ffynant Gyffredin Deyrnas Unedig. Amcan y gronfa Diwylliant a Treftadaeth oedd ei hyrwyddo a dathlu diwylliant unigryw Gwynedd trwy ariannu prosiectau cymunedol. Mae Canolfan Gerdd Mathias. Da ni'n darparu gwersi 1 a nifer o brosiectau grŵp a gwaith yn y gymuned. Mae'r arian SPF wedi bod yn allweddol i ni yn y 2 flynedd dwytha yma. Un digwyddiad enghraifft, ydyn ni yn dathlu 1 mlynedd ar hugain ers sefydlu yn prosiect Doni Cydd sydd yn rhoi cyfleoedd i bobl o fynabledd dysgu i gymryd rhan mewn cerddoriaeth yn wythnosol. A fel rhan o'r grant, mi wnaethon ni weithio at gyngerdd cymunedol i ddathlu'r 1 mlynedd ar hugain. Cyffordd iawn yn dod yma bob dydd Mawrth a dydd Iau ac yn blesyn iawn bod yn rhan ohono fo. Prosiect arall sydd wedi elwa o gyllid SPF ydy prosiect Plethu Cymru ag Wcráin. Y prosiect wnaethon ni ddatblygu mwyn dod ar gymuned ynghyd i ddysgu mwy am draddodiadau'r 2 wlad. Mae'r prosiect yna wedi cael ei arwain gan 2 o'n tiwtoriaid ni, Mared Emlyn a thiwtor newydd Ala Lemishenko. 2 flynedd yn ôl mae Ala wedi dod i fyw i'r ardal fel ffoadur ac rwan yn gweithio i ni yn y Canolfan fel tiwtor piano ac yn arwain y sesiynau yma. A mae wedi bod yn wych cael y cyfle i ddod ar 2 ddiwylliant ynghyd a dysgu oddi wrth yn gilydd. Cafodd 25 sefydliad cefnogaeth o'r gronfa a 318,000 ei ddyranu.